question me. Built from the dirt, from the grind, from nothing. Revolution. क्या माल है यार। Hello, dolte bayapsong. Haino hai norokni bagwi tei kaisa kwtal video twi phaipika. Hinkhe video no paithak jora twi nai tongdi. Bayapsong Tiprasa bwrwi khoroksa emon emon short ri kanwi video swnamo. Norok nukhe loop nangjak baiano. Bwrwi bo ekdom naithok hai se. Naina ba bwswk mar wngwi tong. Aba tattoo bo gwnang. Tattoo se biyang hap thangkha nai naila. Iko iPhone ni sample. iPhone mannani hinkhe swkang obo hai khe kanwi phunukna nango. Oh my God! Wow! Kom ya hai se bwrwi le hit no tongo. Tai bwswk naithoknani ri kanmani se mar mar bwle bini. Mo ba sure iPhone painai rokni dol ta. Borok lengti chengti khai phano video khlai mano kunu wngjakya. Mal khe gorom no hai se. Teibo kaham khe phunuk di ta. Hai khe chagwi tongma sai waisa baino khugwi phunuk sidi. Aphuru khe views bo manano, iPhone ni bagwi bo rang jugar wngano. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Talu. O ma, tamo abo bwslai rok karwi phunuk tongkha? Pa, middle finger se phunuk bwle. Nini o tomung nugwi tabuk le saiman chukha. Nwng o tai mungsa rokni dol no. Wansa, Tiprasa, kebo phano bad kwrwi khena. Waisa baino five star hotel o.